Y beirniad John Thomas, fferm Penrhyw, Morgannwg, yn mynd trwy bethau nawr yn gyflym iawn fan hyn yn y cylch Defaid gyda chystadleuaeth Gwobr Teulu Lloyd, Gwawr. Yndi, dydy o'n wastad dim amser mewn yn sicr, yn dechrau tynnu chydig o fridiau allan wan i rester fer. Y penrith, biwla, yr Welsh Speckles a hefyd yr Tor Wens. Felly, gawn ni weld os ydy gyda fe unrhyw bridi eraill i ychwanegu, y Kerry Hills yn mynd allan hefyd. Mwy na thebyg, felly to fel na fydd i nawr, tynnu 4 a wedyn bydd y gweddill yn cael i ryddhau allan o'r cylch. A mae hwnna'n beth da, dwi'n bod yr lleill yn cael mynd nôl i'r lloc. I ddim rhoi dim straen ar y Defaid. Yndi, bendant, yndi. Ond os nawr ni sôn yn gyffredinol am y diwydiant Defaid, mae'n rhan allweddol o Gymru yn dweud ac yn ddiweddar yn anffodus, mae'r ffermwyr yn cael un eitha gwael o ran y wasg yn ddiweddar. Gymaint o beth yn negyddol yn cael ei ddweud am y ffarmwr yn dweud ar ddilliau meithi. Ynddi'n hollol, a mae o'n anheg a dweud y gwir. Mae ffermwyr Cymru ymysg y rei sydd yn ffarmio fwyaf cynaliadwy yn y byd mewn ffordd lle. Yn enwedig y diwydiant cynnyrchu wyn yma yng Nghymru. Mae'r nifer eang o'r wyn yma yn cael ei pisgio ar y borfa ac yn gwneud y mwyaf o well glas gyda ni fel yr isors yma mewn ffordd lle, felly mae o'n bwysig bod ni yn gallu adrodd y stori hwnnw nôl i'r cyhoedd mewn ffordd a fel bod nhw'n deallt hefyd yr ymrwymiad sydd gan ffermwyr i ffermio mor gynaliadwy a phosib. Mae'r ffordd mae'r i ni'n cynhyrchu cigoen fan hyn yng Nghymru gyda'r mwyaf cynaliadwy yn y byd. Ni yn arwen y ffordd a dyn ni fod yn brawd ohoni fel ffermwyr. Yn dan y bendant, a fel chi ddeud, mae o'n bwysig iawn bod ni yn atseinio hynny i'r cyhoedd a fel bod nhw'n deallt mewn ffordd lle, y bethau sgynddon ni mewn lle mwyn gallu gwneud y mwyaf o'r tir ag ati sydd gynddon ni ac cynhyrchu cig o safon uchel iawn mor gynaliadwy a phosib. Ond fel mae pethau yn edrych, i ni yn ddibynnol iawn ar y man y Deyrnas Unedig mewn forio tipyn o fwyd yn dyn ni. Mae'r ffigurau'n dangos bod y Deyrnas Unedig yn mewn forio bron 40% o'r fwyd erbyn hyn, a mae hynny wedi dyblu ers yr 80au. Mae hwnna'n dipyn o gynnydd yn dweud. Yndi, bendant, dwi'n meddwl bod o gallu ganddo ni fel ffermwyr yn bendant mwyn gallu cynnal ni'n hynna'n yma, dweud y gwir. Un o'r pethau pwysica ar gyfer gwireddu hynny mewn ffordd i bod ni'n cael cefnogaeth fel ffermwyr da ni angen ar gyfer gallu gwneud hynny. A hefyd addysgu'r cyhoedd a falle hefyd ynglyn ar prosesau sgynna ni mwyn cynhyrchu bwyd o safon uchel a bod nhw yn edrych yn agosach ar brynu'n lleol a cefnogi ffermwyr Cymru. Wel, mae'n rhaid bod y bwyd sy'n cael ei gynhyrchu ar stepr y drws yn well i'r ymgylchedd. Mae bwyd sy'n cael ei glido o bendra'r byd yn dweud. Yn bendant, mae'r carbon footprint ar gyfer bwyd sydd wedi cael ei gynhyrchu yma yng Nghymru yn isel dros ben o'i gymharu allan mewn forio cigoen o Seland Newydd neu wledydd pella yn y byd mewn ffordd lle sydd yn gwneud andros o lot mwy o hoel ar yr amgylchedd ac ac yn effeithio cynnysu byd eang llawer mwy na bod ni yn gallu cynhyrchu cigoen yma yn lleol. Wel, fel mae'r ystadegau'n dangos hefyd ers yr 80au, mae dibyniaeth y Deyrnas Unedig ar fewnforion bwyd sy'n gallu cael ei gynhyrchu fan hyn yn y Deyrnas Unedig wedi cynyddu rhyw 5 gwaith o 5% i 25%. Mae'n gynnydd aruthrol yn dweud. Yndi, ond mae'n dir peryg hefyd yn enwedig fel ni wedi gweld nawr gyda'r Wcrain, y rhyfel draw fanna, i fod yn orddibynnol ar wledydd eraill, mae'n gallu bod yn dir peryg ofnadw. Yndi, mae hynna'n bendant. Yndi, fatha ni ddeud, mae gennym ni'r gallu allu cynhyrchu'r bwyd, felly dwi'n meddwl bod ni'n cael y gefnogaeth yna da ni angen ar gyfer gwneud hynny mewn ffordd lle. Fel oeddech chi'n sôn y flaenorol, mae o'n beryg iawn dibynnu ar wledydd eraill mwyn gallu cael y bwyd yna i mewn ffordd lle. A tra da ni yn gallu gynhyrchu fo cyn gystal yn hynna'n, dwi'n gweld rheswm bod ni angen gwneud hynny o gwbl os fyddwn ni'n cael be da ni angen mwyn gwneud. Nawr beirniad yn weld yn chwysu tipyn bach nawr, cael bach o ben tost fan hyn. Mae'n edrych nôl amlaen tipyn. Yndi, dwi reit hapus o gael dweud bod yr Defaid Duon mynydd wedi cael ei ychwanegu i'r rhestr fer bellach. Munud ola oedd i gweld? Munud ola wedyn, ie. Ond falle bod yn cadw'r ffefryn tan y diwedd? Wel, gobeithio wir, gawn ni weld. Mae'r 5 grŵp yma o safon uchel iawn. Mae'n werth i gweld nhw, dweud y gwir. Iawn. Diolch o galon, gan i weld os fydd y Defaid Duon Cymreig, y teulu gwawr, yn ei chiroi fan hyn yn cystadleuaeth Gwobr Teulu Lloyd yn y man.
ac i ni yng nghystadleuaeth Gwobr Teulu Lloyd. Chwilio am 3 anifail sy'n gweddi i'w gilydd i'r dim. Nawr te, Gwawr, mae wedi tynnu rester fer o 3. A mae'r penfrith yma wedi dod yn amlwg, yn dywe? Penfrith Bryniau Cymru. Mae da ni'r Biwla, penfrith Biwla, a hefyd mae da ni'r Ceri. Yn debyg iawn o ran lliw, yn dyn nhw? Ynddi, bendant. Da chi bod, mae o reit gyson ran hynny mewn ffordd lle. Ia, maen nhw werth i gweld chwarae teg. Mae rai fi ddweud, dwi yn ffafrio yr triawd yn y canol, yr penfrith Biwla. Maen nhw'n andros o grŵp da, maen nhw'n matcho'n dda. Eirwyn Richards i ferchen reina o Gwm Cylynen 500, fe di ennill y gystadleuaeth, ond roion yn y gorffennol. Ie, na, maen nhw werth i gweld chwarae teg. Be mae'n neud? Do. Hei, dyna fe! Mae'n mynd amdani! Wel, ti'n deall rhywbeth am ddim? Wel, gobeithio. O, hwnna'n amlwg, beth bynnag. Oedd yn dechrau'n andros o grŵp da, dweud gwir matcho'n eithriadol yma. Wel, llong gyfarchiadau. Fe enillodd yr gystadleuaeth hon, nôl yn 2019, hefyd yn 2017. A mae'r Biwlau hunan fel bryd wedi ennill y gystadleuaeth hon, mae droion a thron y gorffennol. Rhagorol, yn dweud? O, werth i weld yn ei chwarae teg. Chwarae teg, na fy'n draw nawr. I weld Eirwyn, a mae Iestyn a Dyfan wedyn yn ei helpu fe. Eirwyn, llong gyfarchiadau. Diolch yn fawr ydw i. Fel y ti'n parhau i ennill y gystadleuaeth hon? O, fi mae'n gwybod. Cadw drial. Cadw drial. Ond mae'r penfrith Biwla yma, maen nhw yn wledd yr llygad, a mae'r marciau yma'r lliw yn anhygoel yn dweud. Adi, mae'r diargwyn yn rhywbeth sy'n dal yr hoel fan hyn a mi'n cael ei o'r brydiau mynydd, maen nhw'n defed rhaid gryf hefyd, so mae hwnnw falle ni helpu nhw pan mae'n dod i'r dosbarth yma, ond na, diolch i'r boes. Ti'n cael lot o help heddi? Oeddo, lot o help, byddwn ni'n ffili neud efo nhw, byddwn ni. Ond mae siŵr o fod o help, bod nhw gyd wedi dod o'r un cae, yn dweud, ti sy'n berchen y tri? Ydy yn gwmwys, maen nhw wedi cael ei paratoi'r un peth, maen nhw wedi cael ei lliwio'r un peth, ac felly wedyn ni, maen nhw'n gweddi dy gilydd yn bach yn well, falle, byddwn ni'n tybio. Ges ti wysad, Justin? Na, dde'n o reit. Mwy o wysad neithwr. A Dyfan, pob lwc i ti nes mlaen, ti'n mas yn y bencampwriaeth? Ar ôl nes mlaen llaw yn awr yn bencampwriaeth ar hwrf Biwla, so cyn i weld shreifi fyny. O, mae hon yn dipyn o sbargen, no? Neu hwn, no e? Sian gwarchiadau? Diolch yn fawr, mate.